Марыя Паўлюк ужо 5 гадоў працуе ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Чарняны» аператарам машыннага даення. Раней дапамагала ў гэтай справе маці, а потым і сама вырашыла пайсці па яе стапах. Яе сакрэт годнай працы – любоў да жывёл. Марыя Паўлюк кажа, вопыт работы ўжо ёсць, так што можа нават новенькіх вучыць. Як меня учили, вот так неправильно, мне пришли, объяснили, як надо делать. И так я могла, як меня обучали, и так я и обучила бы. О, так ты молодчинка, о, у тебя получилось справить. Мне нравится доить с детства уже, с мамой, мама видела как. И коллектив тоже хороший. А гэтыя дзяўчаты толькі сёлета прыйшлі на працу ў гаспадарку. Новыя кадры – аграном, загадчык складам і сакратар. Дзяўчаты толькі 3 месяцы засвойваюць азы сваіх спецыяльнасцяў на практыцы. Аліна і Карына вучыліся разам у Столінскім аграрна-эканамічным каледжы. Зараз і працуюць разам па размеркаванні. Сначала было страшно, потому что ничего не знаешь, а со временем уже привыкаешь, это интересно, нравится, хочется узнать всего нового. Тут я работаю недавно, 3 месяца, кладовщиком. Помогают мне тут очень многие в конторе, ой, нет, не в конторе, в бухгалтерии. Мне помогают, и если я что-то не знаю, я подхожу, они все объясняют мне. Первый месяц было достаточно сложно, я и переживала, а потом все нормально, влилась в коллектив, и все. А вось Вераніка Жарко – аграном. Дзяўчына атрымала вышэйшую адукацыю Беларускай дзяржаўнай сельскагаспадарчай акадэміі. Усміхаецца, не яна абірала агранамію, а спецыяльнасць абрала яе. Прыйшоўшы на працу, дзяўчына трапіла адразу на самы гарачы участак работы – жніво. У меня как бы положительное первое впечатление, как бы люди все нормально отнеслись. Там иной раз, да, делаешь замечания, могут огрызнуться, но все равно идут и делают как надо. И справляются. Мне лично интересно, как бы ты находишься на поле, общаешься с людьми, также ты отвечаешь за многое. Маладым спецыялістам гаспадарка прадставіла і жыллё. Застануцца тут працаваць пасля ці не, гэта, кажуць, вызначыць час. А зараз час працаваць добрасумленна і якасна і спасцягаць усе азы прафесіі для таго, каб стаць канкурэнтназдольным спецыялістам. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».